2014 сыл СВФУ уоһат суопсайа. Ол онно олорор кэмнэрбэр биирдэ улаханнык баттатан турардаахпын. Табаарыспар биир хоско киирбитим элбэх да ыччат олорор. Биир уол хоспор эдэр кыыс үөрэ баар диэн кэпсиирин куттаммыттыы истэ олороллор. Мин армияттан эҥин саҥардыы кэлбит уол буолан куттанарым аҕыйах курдуга бу орто дойдуга. Уонна киһиргээбиччэ эн хоскор хонобун да диэн тыл таһаарбыппын бэйэм да өйдөөбөккө хааллым. Уонна үһүс этээскэ тахсан ол уол хоһугар соҕотох хонор буоллум. Кини мин хоспор хонор буолла. Туох айылааҕа баарый диэммин, орон иккис этээһигэр тахсан сытынным. Син да куттаннар уоппун араарбатым. Ол сытан утуйан хааллым. Арай түүн оройо уһуктан кэлбитим, хос ортотугар хаһан да харахтаан көрбөтөх кыыһым салгыҥҥа айанан турар. Миигин одуулаан, куттанан хаһыы таһаара сатыыбын тахсыбат. Туран куота сатыыбын кыаллыбат. Ынырык куттанным. Дэлби тиритэн-хорутан уһуктан кэллим. Хоско ким да суох. Оронтон ойон тураат, хоспор куоппутум. Уонна уолаттарбар кэпсээбитим. Дьэ кырдьык, ол хоско туох эрэ көстүбэт күүс баара. Мээнэҕэ хаһан да баттаппат этим.